Сынтәа раԥхьаӡа акәны апроект «Агастроль дуқәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны, Фазиль Искандери ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматеатр агастрольқәа рыманы иқәгылоит Пиатигорск ақалақьи иара убас Калмыкиатәи ареспублика Елиста ақалақьи рҟны. Ари апроект иабзоураны Урыстәыла аурыс театр дуқәеи ааигәатәи аҳәаанырцәтәи аурыс театрқәеи агастрольқәа рыманы еиҭанеиааиуеит. Иара убри алагьы ахәаԥшцәа иддырбоит репертуар аҟынтә иреиӷьӡоу аспектакльқәа. Аԥышәа аимадараҿ ицхыраагӡа дууп ҳәа азгәарҭон абрифинг иалахәыз зегьы. Ас еиԥш иҟоу апроект аиҿкаара Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи Урыстәыла акультура министрреи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иалҵшәахеит. Ари раԥхьатәи усуп сынтәа ҳазҿу. Сгәы иаанагоит, 2010 шықәса рзы, егьырҭ ашықәсқәа рзы абри раԥхьатәи аетап ақәҿиара аман имҩаԥысыр, иара егьырҭ ашықәсқәа рзы имҩаԥысуа агастрольқәагьы рхы аладырхәып ҳәа. Ҳара ҳаурыс театр ацара-мацара акәӡам. Ари ҳара иҳалнаҭоит алшара егьырҭ аурыс театрқәа Аԥсныҟа раагара, избанзар ари апроект, нас, афинанс аганахьалагьы, нас иара аресурс аганахьалагьы даара иадгылоит Урыстәылатәи аҳәынҭқарра. Аурыс драматеатр аҿы аԥҵара 2 инаркны 5-нӡа Санкт-Петербургтәи атеатр «Мастерская» арепертуар аҟынтәи ахәаԥшцәа идырбахоит ҩ-спектакльк: «Том Сойер», иара убас «Записки юного врача». Абрифинг аҿы арежиссиор Галина Бызгәы иазгәалҭеит арҭ аспектакльқәа баша ишалхым. Дара аурыс хәаԥшцәа даара гәахәа дула ирыдыркылоит, алахҿыхра узцәырыргоит. Ҳара еиҿҳарԥшырц ҳҭахуп аԥсуа хәаԥшҩы урҭ шидикыло, лҳәеит арежиссиор. Насгьы Бызгәы лгәаанагарала, аҩадатәи аладатәи ауаа еиԥшӡам. Аӡынра ахьыцәгьам иԥхарроу аладатәи атәылақәа рҿы ахәыҷқәа рхәыҷра адәахьы ирхыргоит, еиуеиԥшым ахҭысқәа ирықәшәоит. Марк Твен иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Том Сойер» Аԥснытәи ахәаԥшҩы қәыԥшцәа рҭахрақәа ирықәшәоит ҳәа агәаанагара лымоуп. Санкт-Петербургтәи атеатр «Золотая маска», «Балтийский дом» уҳәа акыр афестивальқәа рыҽрыланархәхьеит, аҳәынҭқарратә хьыӡқәеи апремиақәеи ирыԥсахахьеит. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматеатр аиҳабы Ираклий Хынҭәба иазгәеиҭеит, Санкт-Петербургтәи атеатр «Мастерская» атруппа Аԥсныҟа раара аԥсуа культура аизҳараҿы ихҭыс дуны ишыҟоу. Аурыс драматеатр Пиатигорски Елистеи ртеатрқәа рҿы иддырбоит «Ревизор», иара убас ахәыҷқәа рзы аспектакль «Братец кролик, братец лис». Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аҳәаанырцәтәи апрограмма рҽаладырхәит атеатрқәа 10. 17 қалақь рҿы аспектакльқәа дырԥахоит. Урыстәылатәи актиорцәа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо иагьлафит, иагьыччеит. Абрифинг мҩаԥысит аԥхара зҵоу еицәажәарак аҳасабала. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.